اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وفي اليواقيت руго, في гьагъаб гьумералда, وقد كان, вукӀана Сайиди Ибрагьим ад-Дусукъияв имам, رحمه الله تعالى, Аллагь жинда гурхӀаги, لو أن الفقيه, нужеда къалам хъваничӀи? Къалам хъваничӀи нужеда буги? يقول хъван буги. Кив буги? وفي اليواقيت. وقد كان يقول абуничӀи? Гьас абулеб, لو أن الفقيه, факъигь гӀалимчи, أتى, гьев вачӀанани, العبادات, гӀибадатазде, والمأمورات الشرعية, шаргӀиял амру гьабурал жалазде, ай гьес гьарунаниха шаргӀиял амру гьабурал жалги гӀибадаталги, بغير علة, щибгӀаги гӀилла гьечӀого, كما أمره الله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас жинда амру гьабухъин. لاستغنى, гьесие гӀезе буго, عن الشيخ, шайх гьечӀого гӀезе буго гьесие. Гьедин абуна цинги Явакъиталдаха. ولكنه, киниги гьев, أتى, вачӀана, العبادات, гӀибадатазде, بعلل وأمراض, гӀиллабаздалъун. أتى вачӀанани авал жоха. ولكنه أتى العبادات بعلل وأمراض, унтабаздалъун, гӀиллабаздалъун, гӀужбуил абун, рияил абун, цинги сумгӀатил абун, гъодинал жанисел унтабаздалъун вачӀанани гӀибадатазде. Жи, فلذلك, гьелъие гӀоло, احتاج, эв хӀажалъана, إلى طبيب, тохтурасде, يداويه, жиндие дару гьабулев, حتى يحصل له, жиндие щвезе букӀина, الشفاء, сахлъи. وقد كان السيد إبراهيم الدسوقي رحمه الله تعالى لو أن الفقيه أتى العبادات والمأمورات الشرعية بغير علة كما أمره. Гьанже, لو أن الفقيه أتى, вачӀананиха факъигь, العبادات, гӀибадатазде, والمأمورات, амру гьабурал жалазде, الشرعية, шаргӀиял, بغير علة, щибго унти гьечӀоха, магӀнавияб гӀилла гьечӀого, كما أمره الله تعالى, Аллагьас гьесде амру гьабухъин, لاستغنى, гьесие гӀелаан, عن الشيخ, шайхасдасан, ай шайх гьечӀого гӀелаан. ولكنه, киниги факъигь, أتى, вачӀуна, العبادات, بعلل, гӀиллабаздалъун вачӀуна, унтабаздалъун, وأمراض, унтабаздалъун вачӀуна. فلذلك, гьедин унтабаздалъун вачӀиналъе гӀолон, унтабигун цадахъ гьариялъе гӀоло гъос гӀибадаталги маъмураталги, احتاج, дов хӀажалъула, إلى طبيب يداويه, жинде дару гьабулев тохтурасде, حتى يحصل له, жинде щвезе, الشفاء, сахлъи. انتهى, лъугӀана. ولهذا щибги? وفي الدرر المكنونة буго, في تعريب المكتوبات, мактубатал цинги гӀарабалде раччиялъулъха. Дуррул макнунат في تعريب المكتوبات абуралъун буго тӀохьодаха. Цинги في الجزء الأول, аввала жузъуялда, ما حاصل, хӀасил гьабуге жо буго. إن الذكر, хӀакълъунго зикри, абулеб гъосха. عبارة абулеб жо бугила зикру абунха. عن طرد الغفلة, гъапуллъи къватӀиб гъей, гъапуллъи бачахъиялде абулеб гӀибарат буго зикру абун. بأي وجه تيسر, кинаб нухалъ бегьананиги. لا, гуро, зикру абулеб жо, أن الذكر مقصور, къокъаб бугил, къокъаб жоил абун, على تكرار كلمة النفي والإثبات, لا إله إلا الله абуралъун бугеб калима, цинги لا إله إلا الله абуралъун бугеб калимаялда къокъалъун бугеб жо гуро. مقصور, къокъаб жо гуро. على تكرار كلمة النفي والإثبات, لا إله إلا الله абураб калима такрар гьабиялда. Гъапуллъи нахъе бачахъиялде щвей гьабулеб жо буго зикру абулеб жо. Ав яги على تكرار اسم الذات, Аллагь абуралъун бугеб заталъул цӀар такрар гьабиялда къокъа жоги гуро. فكلما, цинги هو من امتثال الأمر والانتهاء. فكل ما абун гӀадин хъваничӀи? Гьаб щай цадахъ лъавлезаб, гӀадин хъвали гурщ бугеб себеб. فكلما бугуна цадахъ, فكل ما абураб жо гӀадин вуккилари. Цадахъ бугуна гьазул кинан жо. فكل ما кинаниги жо هو жиб من امتثال الأمر والانتهاء, амралда нахъвилълъин, والانتهاء нахъ чӀван чӀей, عن النواهي нагьиябадасан, كله гьеб кинабниги жо, داخل жаниб лъугьараб ккола في الذكر зикриялде. فكل ما абун ккола. Гьанже кинабниги цинги Аллагьасул амралда нахъвилълъинги нагьиялдасан гьукъун чӀейги, гьеб жо цинги зикриялда жаниб лъугьуна. Гьебги зикру ккола. ولكن الذكر الذي кинаги гьеб зикри يقع жиб кколеб باسم المذكور, жив рехсолеха Аллагь, Аллагьасул цӀаралда тӀаде кколеб жоха, يقع жиб кколеб باسم المذكور, Аллагьасул цӀаралде, وصفته исул сипаталде. سريع التأثير асар хеха буго. Бокьараб цинги Аллагьасул исмиялде тӀаде кколелъун бугеб зикруха. Аллагь букӀаниги, ла илагьа букӀананиги, цинги ГӀалиму вукӀаниги, ХӀалиму вукӀананиги, Сабуру вукӀананиги, бокьаралъун буго жо, мазкурасул исмиялде цинги тӀаде кколегъулде абулебщинаб жо, ва сифати Аллагьасул сифаталдеги, исмиялдеги тӀаде кколеб жо, саригӀу таъсири асар гьаби хеха буго, ва мурисун тӀаде цӀалеб жоги буго, ли мухӀаббатил мазкури, жив рехсолелъун вугев Аллагь вокьи тӀаде цӀалеб жоги буго. Ва къарибул исали Аллагьасе щвей гӀагарадабги буго. Бищун хеко Аллагьасе щолеб жоги буго. Ва василату зикриллади, гьеб зикруялъул нух, яхӀсулу жиб хӀасуллъулеб бимурагӀатил хӀудуди шаргӀияти, шаргӀалъул хӀудудал, шаргӀалъул рамкаби цӀуниялдалъун, шаргӀалъул хӀад гӀорхъи цӀуниялдалъун хӀасуллъулелъун бугеб. Цинги зикриялъе нух. Дов долда цебе букӀараб къадругӀ гӀатӀфаби. Гьас абунаха цинги ва къарибул ва василатунги буго. Бугин кколдов. Дов цебе абунаха, валакинна зикра, гьеб зикри, якъагӀу жиб кколеб биисмил мазкур, Аллагьасул цӀаралда, ва сифат Исус сифаталда кколеб саригӀу таъсир буго. Ва василатун, василатунги буго, нухги буго ли зикри, гьеб зикруялъе. СаригӀу таъсир буго цо. Гьесинги ва василату, нухги буго ли зикри, гьеб зикриялъе нухлъун буго. ЯхӀсулу хӀасуллъулеб би мурагӀатил хӀудуди шаргӀияти, шаргӀалъул хӀудудал цӀуниялдалъун хӀасуллъулеб зикру. Гьабе абураб Аллагьасул амруги гьабун, те абураб Аллагьасул нагьиги тӀаде босун тун, цинги гьеб жоги абичиха зикруялда гъорлъе лъугьунеб жо бугилан абунха. Гьанже гьеб Аллагьасул шаргӀалъул хӀудудал цӀуниялдалъун хӀасуллъулеб зикриялъе бугеб васила нух буго, цинги бищун кодал асар гьаби хехаб жоги буго, Аллагьасул цинги цӀаралде тӀаде кколебщинаб исмуги, Аллагьасул сипаталдеги цӀаралдеги кколебщинаб исму. Аллагьасе сипатлъун бугеб букӀа, ла илагьа иллаллагьха, яги Аллагь абуралъун бугеб Аллагьасул цинги заталъул цӀар букӀа, гьеле гьединалъун бугеб зикру бищун асар хехалги буго, цинги гьабе абураб жо гьабун, те абураб жо тун, шаргӀалъул хӀудудал цӀунун чӀеялъе цинги нухлъунги буго. فإن مراعاة الأحكام الشرعية, шаргӀиял хӀукмаби цӀуни, في جميع الأمور, киналниги ишазулъ, غير ميسرة, рес гьечӀеб буго, бигьалъулареб буго, بدون محبة تامة, тӀубараб рокьи гьечӀогон, لناصب الشرع, шаргӀ эхетизабулесде, шаргӀ лъурасдеха, Аллагь аварагасдеха. Насиба шаргӀ ккола шаргӀ лъолев чи. ШаргӀ эхетизабулесе, шаргӀ лъолесде тӀубараб рокьи гьечӀогон, غير ميسرة, рес бегьулареб буго, киналниги умурал шаргӀиял ахӀкамалъун бугел жал цӀунизе. وهذه المحبة التامة, гьеб Аллагьасде бугеб тӀубараб рокьи, مربوطة, бухьараб буго, بذكر اسمه وصفته تعالى, Аллагьасул сифатги Аллагьасул исмуги рехсеялда бухьараб буго. Фагьидин буголъул лабуда рес гьечӀо аввалан цин, من ذلك الذكر, гьеб зикру гьабичӀогоцин рес гьечӀо. Аллагь вокьизе ккани, цинги шаригӀ, цинги шаргӀалъул хӀукмаби цӀунизе ккараб мехалъ, цинги рокьи, тӀубараб рокьи букӀине ккана, рокьи букӀине кканани, цинги Аллагьасул сипатги исмуги гӀемер рехсезе ккана, гьеб мехалъ рес гьечӀо тӀоцебе зикр гьабичӀого. حتى يحصل щвезе букӀине, بسببه гьеб зикру сабаблъун, بسببه بسببها, بسبب гьеб сабаблъун, هذا الذكر, гьаб зикру хӀасуллъизе букӀине, гьаб зикру щиб? هو امتثال الأمر, амрабада нахъвилълъинлъун бугеб, والانتهاء عن النواهي, нагьибадаса нахъ чӀвелъунги бугеб. Гьелдаги зикру абулевлъул, кинаниги цинги гъапуллъиялдаса нахъе чӀолеб жо, Аллагьасул амралда нахъвилълъин, нагьибадаса рикӀкӀалъи, гьеб кинаб жо داخل في الذكر, зикриялда жаниб лъугьунеб бугил абидалха. Гьеле нагьибадаса нахъ чӀван чӀеги, амрада нахъвилълъинлъунги бугеб, цинги зикру хӀасуллъизе ккани сабаб буго, цин Аллагьасул исмуги Аллагьасул сипатлъунги буги исму гӀемер рехсезе. وفيه, дова буго أيضا гьединго, гьаб гьумералда في الجزء الثالث, лъабабилеб жузъуялда, إنه شأن لا بد рес гьечӀо لمبتدئ طلبة هذا الطريق, гьаб тӀарикъ тӀалаб гьабулезул байбихьиялда ругел гӀадамазе рес гьечӀо من الذكر, зикриялдаса рес гьечӀо. فإن ترقيه, гьелъул эхеде вахин, гьаб цинги тӀарикъалъул, مربوط бухьараб буго, بتكرار الذكر, зикри такрарлъиялда бухьараб буго. بشرط أن يأخذه, жинца эб зикри босиялъул шартӀалда, من الشيخ الكامل المكمل, жив камилав цогияв камиллъизавулев шайхасухъа. فإن لم يكن بهذا الشرط, гьаб шартӀалда батичӀони, فهذا абзац лъурайни. فكثيرا ما يكون من قبيل أوراد الأبرار. Цо гуш буги? Гьазул тӀехьал цо нечӀо. Гьазул нечӀо. Гьанже абзац лъун гвазулъ. Ва камутеш карвас гвазчай. Гьадулла хурхун кин ккол жугав. فإن ترقيه, чиясул эхеде вахинха муридасул, тӀалибасул, مربوط бухьараб букӀуна بتكرار الذكر, зикри такрар гьабиялда. بشرط أن يأخذ, эб босиялъул шартӀалда, من الشيخ الكامل المكمل, камилав шайхасухъа. فإن لم يكن بهذا الشرط, гьеб шартӀалда батичӀони, гьанже къоргъунарани, суал ахӀвал шаралги. БатичӀони, предложение буго. فكثيرا ما, цинги يكون гӀемер букӀуна, цӀакъ гӀемер букӀуна, من قبيل أوراد الأبرار, лъикӀал чагӀазул вирдазул тайпаялдасан букӀуна, التي نتيجة, гьелъул хӀасил, натижа, الثواب, цохӀо кири бугеб. لا درجة القرب, Аллагьасе гӀагарлъиялъул даража гьечӀеб, التي, гьединаб, تتعلق بالمقربين, Аллагьасе гӀагарлъаразда хурхунелъун бугеб къурбуялъул даражаги гьечӀеб. ЦохӀо абрарал абулел кколаха цинги, Аллагьасул шаргӀалъул гӀорхъиги цӀунун, амруги бугеб жоги гьабун, нагьи бугеб жоги тун, цинги кири тӀалаб гьабун ругел чагӀиха. Гьанже къурбаталъул даража жинца кьолареб, мукъаррабуназда жиб хурхараб. Жиго лъикӀал абраразул аврадазул тайпаялдасан жо букӀуна доб, цинги шайхун камиласухъа босараб гьечӀони аврадалги азкаралги. فإذا تمت иш буге? فإذا تمت, تمت. أتممت الخو. فإذا تمت المعاملة التي, гьеб цинги хӀалтӀи мугӀамала тӀубараб мехалда, кина мугӀамала? كانت مربوطة بالذكر, зикриялда бухьаралъун букӀараб гӀамал. بفضل الله سبحانه, вацӀцӀадав Аллагьасул цӀобалдалъун тӀубана гьеб зикриялда бухьарабщинаб жо, гьабуна зикраби. وتيسر, бигьалъана, рес бегьана, الخلاص, хвасарлъизе ворчӀизе, من التعليق بآلهة, гури, بآلهة الهوى ш буге? Инкилха. بآلهة الهوى, цинги чорхол гьаваялъул лагълъи гьабулел аллагьзабазда хурхиялдасаги хвасарлъана. وصارت الأمارة, гури, وصارت الأمارة, цинги нафсул амараги лъугьана. مطمئنة гьечӀи? مطمئنة иш буге? مطمئنة ункила. مطمئنة, цинги гӀодобе биччан малъараб гьабун, гьикъараб бицун чӀолебха. Гьаду? فحينئذ гури? Гьедиха. فحينئذ гьеб мехалъ? فحينئذ لا يحصل الترقي иш буге? فحينئذ لا يحصل شيء. وحينئذ لا يحصل, уй. Щоларо الترقي, ри хадацӀа муги. ХӀалтӀаз ккеларо. Ат-таракъи, эхеде вахин, хӀасуллъуларо من ذكر, зикриялдасан, ويكون حكم الذكر, зикрил хӀукмуги букӀуна, цинги, أوراد أبرار, абраразул вирдлъун букӀуна. Гьанже хадубха. ТӀоцебе букӀине кколеб хӀалалъ. Аввалалда, ибтидаалда ругеллъун ругел чагӀазе. Я. Гьанже حكم الذكر, хӀукму буги. Гьанже يكون حكم الذكر букӀуна, حكم أوراد гури. Гьелаха. حكم أوراد، أوراد الأبرار гьечӀи, أوراد ال. Гьаб тӀехьани, цоги тӀехье цӀалмазарул жо чӀо. Бащда хъван буго. Досевежха гьанже до шайхун камиласухъа босараб гьечӀунани, чияс гьарулел аврадалги азкаралги рукӀуна абраразул вирдазул тайпаялда гъотта букӀуна. Цинги кири гурунани, Аллагьасде гӀагарлъиялъул даража жинца кьоларебха. Гьанже гьаб гъосул букӀине кколеб гьеб зикриялда бухьаралъун ругел, мугӀамала тӀубана гъосул. Гьел зикралъул линия тӀубана мисалалъе. بفضل الله سبحانه وتعالى, Аллагьасул цӀобалдалъун. وتيسر الخلاص, хвасарлъи ворчӀиги бегьана, бигьалъана, من التعليق بآلهة الهوى, чорхол гьаваялда хурхаралъун ругел мурадалха, гӀужбуги, рияги, цинги сумгӀатги, гьел жалал гьелдасаги ватӀалъана, ихласги щвана. Гури, гьеб мехалъ, وصارت الأمارة, нафсул амараги мутмаинна букӀине кколеб даражаялда эхеде бахаралъун лъугьана нафс. فحينئذ, гьеб мехалда, لا يحصل الترقي, эхеде вахин хӀасуллъуларо, من الذكر абун гьечӀи алиф-лам. من ذكر чуг, من الذكر. من الذكر ккела. Цинги من الذكر. Зикралъ эхеде вахин хӀасуллъуларо. ويكون, букӀуна حكم الذكر, гьеб зикрадул хӀукму, حكم أوراد الأبرار, дол абраразул вирдалъул хӀукмуялда букӀуна. Щай гъос гъов уже зикриялъул жине таракъи щолеб, ихласги щолеб, цинги, бакӀ борхана гъос, тӀубана уже, гъоб проходить гьабуна. Гьанже хадув вукӀине кколеб даражалда вахарав хадув гъосе азкаразул гъобаха букӀуне букӀараб таракъи букӀунаро. Гьанже وقطع مراتب القرب, гьеб Аллагьасде гӀагарлъиялъул даражаби къотӀи нахъа тей, في ذلك الموطن, гьеб бакӀалда, مربوط, бухьараб буго сунда? بتلاوة القرآن, цӀалиялда. Уже зикруялъул линия дуца къотӀана, гъобги нахъа тана, цинги гъоб проходить гьабуна. Гьанже уже мун щвана, уже нафсги мутмаиналде вахана, дуе таракъиги хӀасуллъана, ихласги ккана. Гьанже уже дур даража зикруялъул букӀунаро. БукӀуна сундалъул? بتلاوة القرآن, цӀалиялъул. وأداء الصلاة, салавати абун гьечӀи. Салати, как тӀобитӀиялъулги. ГӀемерал какал ран, гӀемерал Къуръан цӀалун, بطول القنوت, цинги дугӀаби халат гьарун, Мадина халат гьабун. ولكل مقام, щибаб бакӀалъе, موسم, жиндир нух букӀуна, мавсим ккола цинги цолъи, данделъи. Гьабулеб жо ккола мавсим. لكل مقام موسم, нух букӀуна, فإن أدى, жинца тӀобитӀанани, في موسمه, жиндир нухда, يكون, эсе букӀуна حسن وملاحة, берцинлъиги лъикӀлъиги букӀуна. وإلا, жиб-жиб жинди-жинди нухда тӀобитӀичӀунани, فكثيرا ما, цӀакъ гӀемер, يكون خطأ, хатӀалъун букӀуна. Мисалалъе, школьный возраст, доб период дуца букӀине кколеб начальный школаги лъугӀун, хадуб средний школаги лъугӀун, цинги аттестатги босун, мун подготовить гьавичӀунани, гьадаб период дуца ине биччанани, хадуб тӀадехуна цинги заведенияздаги тӀадехуна цинги цӀалодаги дуй, серан дуй тӀого доб лъай щоларо. Гьадаб бакӀа духъа дуб борчӀанищ доб, тӀадехун дуе щоларо. Цинги гьав рекӀел зикруялъ тӀоцебесеб ступень буго гьеб, тӀоцебесеб шаг буго тӀарикъаталда жаниб, букӀине кколеб азкаралги гьарун, цинги латӀаифалги рацӀцӀун, гъов букӀине кколеб нафсги мутмаиналде бачун, цинги ихласги хӀасуллъун, гьеб жо гъос борхичӀунани, гьеб линия гъос тӀубачӀунани, гъов цинги тӀадехун эхеде унарила тӀокӀ гъов. Гьанже гьеб тӀубан хаду, тӀадехун бакӀалде щвараб мехалъги гъосе гъобго зикруялъ гьеб гъотӀдахун гьабураб гӀадин эффектги, гъоб таракъиги, гъоб ихласги гъоб кьезе гьечӀила. Доб бакӀалде щвараб мехалъги гъос азкаралги гьарун рукӀана, дол азкараз гъосе дол абраразул нухда аврадал гӀадин рукӀун гурунани, букӀине кколеб эффекталъе хӀалтӀуларила гъоб. Доб бакӀалда хӀалтӀула щиб? Доб бакӀалда бихьизабураб гӀамал хӀалтӀула. Доб бакӀалда буго уже тилаватул Къуръан. Гьанже щибаб жо жиндир бакӀалда гьабичӀунани, فكثيرا ما يكون خطأ, цинги гӀемерисеб жо хатӀалъун букӀуна, мекъи букӀуна. وإن كانت حسنة في ذاته, бихьизе заталъулъ лъикӀаб букӀананиги. ألا ترى, балагье мун, أن قراءة الفاتحة, алхӀам цӀали, في التشهد, атахӀиялъе. Ташагьуд ккола цинги хатӀа ккола гьеб. АлхӀам эхетиялда цӀалула, гӀодорчӀиялда атахӀият цӀалула. Ташагьудалъ бакӀалда алхӀам цӀалани, гьеб жо хатӀа букӀуна. وإن كانت, кигӀан доб алхӀам цинги أم القرآن, Къуръаналъул эбел батананиги. فكان الشيخ, цинги шейх, في هذا الطريق, гьаб тӀарикъалда жанив, من الضروريات, рес гьечӀелъун ругел жалаздасан ккола. وتعليمه, гьесул малъа-хъвайги, من أهم المهمات, кӀвар бугелъулги бищун кӀвар бугелдасан ккола. وبدونه, цинги гьелда цебе, гьев шейхги гьечӀогонха, гьеб цинги خرط القتاد ккола. Гьеб ккола щиб абулеб жо? Невозможно жо абулеб жо. وبدونه ккола шейх гьечӀогон, цинги خرط القتاد леги абула, خرط القتاد, гьеб ккола цинги доб къатад абулеб буго, зазил хъархъил жоха, кустарникал абулаха, зазил кустарникха. Хъархъил гъветӀил абула, зазил гъветӀха. خرط القتاد абулеб ккола цинги долъул ахаде хӀухьотлъиги бегьун, дуца эхеде, дуца квер эхеде бахъи. Цинги бихъичӀого, заз хӀунчичӀого, унтичӀого эхеде хъархъилъа квер бахъиялда абула. БукӀунареб, невозможно жоха. БукӀунищха дуца дол хӀухьотлъи бегьун вас эхеде квер цӀараб мехалъ дур квер бихъичӀо, тӀечӀого, цинги хӀунчичӀого, заз къачӀого, би баккичӀо букӀуни, букӀунар, рес гьечӀеб жо буха. خرط القتاد невозможно жо абулеб ккола гьазул мацӀалъха. Къатадил абулеб зазил гъветӀ буго, хартӀил абулеб ккола цин дос эхеде харцӀил абулаха. Гьелъул хӀехьи ккун, зазил цӀур гьадина хъархъил хӀехьи ккун дос эхеде харцӀанани. Гьадинго тӀамах харцӀани, тӀамах вачӀуна хатинивеха. Заз эхеде цӀани цинги цӀазе битлъунищха, битлъунаро. Гьеб ккола невозможно жо бугила, букӀунари жо бугила цинги гъодинал чи заруриялъун бугеб рес гьечӀеб дарман къотӀиялдасан жо ккола цинги, гьечӀо гӀолареб жо ккола цинги, гьаб нухалъул цинги шейхун камиласасан. وبدونه, гьев гьечӀони, خرط القتاد ккола. БукӀунареб жо лъун букӀуна. Невозможно жо ккола. قال واحد, цояс абуна, من الأعزة, цинги къадру-къимат бугел чагӀазул цояс шигӀран, гьаб шигӀру абуна. من أجل كونك في البداية أحولا لا بد من شيخ يقودك أولا абун. من أجل كونك, мун вукӀиналъе гӀоло, في البداية, тӀарикъалъул аввалалда байбихьуда, أحولا, берал гьетӀараха, хъварсарчил авлаха. Цинги канлъи нух бихьулареха. Цинги гьанив валагьун гуро, доб бихьула, дов валагьун гуро, гьаб бихьуларичиха. Косоглаз. أحولا, цинги берал гьетӀарав вукӀиналъ нух бихьуларевха. لا بد, рес букӀунаро, من شيخ, шайх гьечӀого, يقودك, мун хадур цӀазе, أولا, цин. Дуда мун цинги берал гьетӀарав чи нухда кин вилълъинев? انتهى, лъугӀана, ملخصا, къокъ гьабун, واختصارا, цинги данде бачун. وفيه, гьениб буго, في, гьагъаб гьумералда, من الجزء الثالث, лъабабилеб жузъиялдасан гӀодобе. إن المقصود الأصلي, аслулъун бугеб, къасдлъун бугеб жоха, аслияб макъсуд, من الذكر, зикриялдаса щиб бугеб? زوال التعلق, хурхен тӀаса ин, بما دون الحق سبحانه, жив вацӀцӀадав хӀакъав Аллагь гуреб жоялда хурхен тӀаса ин. الذي, гьединав Аллагь гуреб жоха, المرض القلبي, рекӀел унтилъун жиб бугеб. المرض القلبي, рекӀел унти, عبارة عن, жиндасан абулеб гӀибарат бугеб. РекӀел унтил абун жинда цӀар абулеб. Аллагь гурещинаб жо, ялда бугеб бухьен, хурхен тӀаса ин, гьел гьеб жо буго, цинги макъсудул асли, аслияб макъсуд гьеб жо буго зикриялдаса. وما لم يحصل هذا الزوال, гьеб Аллагь гуреб жо хутӀун, хутӀараб жо рекӀелъа инчӀеб мехалда, وما لم يحصل, хӀасуллъичӀеб мехалда, هذا الزوال, гьав Аллагь гуреб жо тӀаса ин рекӀелъа, لا يكون, букӀунаро, نصيب, бутӀа, من حقيقة الإيمان, хӀакъикъияб иманалъул бутӀа чиясе букӀунаро. ولا يتيسر гьечӀи, ولا يتيسر, рес бегьуларо, اليسر бигьалъи والسهولة бигьалъи في أداء الأحكام الشرعية, шаргӀалъул хӀукмаби тӀоритӀиялъеги. КӀоларо дуда шаргӀалъул хӀукмаби гьабе абураб гьабун, те абураб тун, хӀарамалдаса рикӀкӀалъун, парзал тӀоритӀун, суннатал гьарун, цинги гьедина шаргӀиял ахӀкамал тӀоритӀизе сугьула бигьалъиги букӀунаро. ХӀакъикъи иман жани гьечӀони, цинги захӀмалъиларищ чиясе? وفيه, гьениб буго, أيضا, додинго, Гьаб гьумералда. من الجزء الأول, аввала жузуялдасан ма хӀасил, хӀасил гьабуге жо. إن الذكر القلبي, хӀакълъунго рекӀел зикри, مؤيد, жинца щула гьабулеб жо буго, لإتيان الأحكام الشرعية, шаргӀалъул хӀукмабазде вачӀине. ШаргӀиял хӀукмаби гьабе абураб гьабун, те абураб тун, цинги шаргӀиял хӀукмабазде вачӀине щулалъизабулеб, مؤيد ккола щулалъизабулеб жо буго рекӀел зикри. ودافع, нахъ чӀолеб жоги буго, لعناد النفس, нафсалъул дандечӀей гьукъулеб жоги буго. Нахъ чӀолеб жо. فينبغي, рекъола, إجراء هذا الطريق, гьаб нух битлъанхъизабизе рекъола. Интагьа лъугьана, وفي تنوير الصدر-ялда буго, وفي ищ буге? Интагьа. وفي цӀевегищ буге? Цинги, فراجع, валагье гьаб гьумералда من هامش مجموعة الأحزاب, ал тӀохьол гьамишалдасан. Щиб дов Мажмугӏатул АхӀзаб, شرح حزب البر, ХӀизбул Барралъул бугеб шархӀ للقطب الحقيقي, хӀакъикъи къутӀбиясе жиб бугеб, Абил ХӀасан аш-Шазалиясе, щиб дов бугеб жоха, Танвир садриялда. أن من, хӀакълъунго гьев чи, حارب, жинца рагъ гьабурав, النفس, нафсалде рагъ гьабурав, باسم الذات, Аллагьасул, Аллагь абураб заталъул цӀаралдалъун. Аллагь, Аллагь абун нафсалде рагъ гьабурав чи, يعني, Аллагь абураб лапсалдалъун. نجا, хвасарлъизе вуго, منها, цинги дов нафсалдаса хвасарлъизе вуго. Нафс къезе буго эсдасан. Цинги تتصف, эсги цинги сипат кквей буго дов нафсалъ, بالملهمة, нафсул мулгьимат абун сипат кквезе буго. Нафсул аммаратги тӀаса унха. Нафсул мулгьима ккола лъикӀабщинаб жо ракӀалде рехулеб, лъикӀабщинаб жо гьабизе тӀамулеб, лъикӀабщинаб жоялде цинги тункулеб нафсха. بالملهمة. يعني النفس الملهمة. Мулгьималъун бугеб нафсилаха. ألهم, илгьам ккола лъикӀлъи. Цинги ракӀалде лъикӀабщинаб жо гьабизе ракӀалде рехулеб уже нафсул аммарат букӀанаха, квешабщинаб жо дуда малъулеб нафсул аммарат. Гъобги гъолъул заралдасаги ворчӀун, уже хадуб лъикӀаб жоялде мун ахӀулеб нафсул мулгьима щвезе буго дуе, Аллагь абуралъун бугеб, Аллагьасул заталъул зикруялда тӀадчӀей гьабурав чиясе. Интагьа лъугьана. وفي فراجعه ищ бугеб من في هامش مجموعة الأحزاب. وفي رسالة الأمير سيف الله. ГьечӀи? وفي رسالة الأمير سيف الله الحسيني الغازي الغموقي, قدس سره, нух бацӀцӀад гьабиги, Гъази Гъумекиса, цинги ХӀусейнияв, цинги Сайфулла къадиха, ал-Амир Сайфулла, гьесул рисалаталда кагътида буго. إن معنى الإرشاد, чи тӀовитӀи иршад абураб жоялъул магӀна, من أهل الإرشاد, иршадалъул агьлуялдасан, гьеб ккола щиб? إرشاد الضال, нухда къосарав, нухда мекъи ккарав тӀовитӀи, إلى السداد, битӀаралде тӀовитӀи. لا гуро إرشاد المرشدين, цинги ритӀун ругел муршидзаби тӀоритӀиялда гуро. ولا المرادين, жал мурадлъун ругел, Аллагь жодое мурадлъун бугел чагӀиги, муридзаби тӀоритӀи руго, мурадунал тӀоритӀи гуро. ولا القائمين على حد الرشاد, гьеб ритӀухълъиялъул, рашад тӀоритӀиялъул хӀад гӀорхъода чӀарал чагӀи тӀоритӀиги гуро. Буго щиб? Мекъи ккарав чи нухда, мекъи ккаралъун вугев чи нухде тӀовитӀи. ولا معنى, цоги магӀна гьечӀо للإرشاد, иршадалъе, لمن, гьев чиясе, كان في الرشاد-алда вугев. ВитӀун вугевлъун вугев чиясе иршадалъул магӀна щибилеб букӀунеб? Мекъи вугев чи лъилал витӀизавизе кколев. فهو, гьев рашадалда вугев чи иршад гьави, гьев жо ккола تحصيل الحاصل, щун бугеб жо щвезе гьаби. تحصيل الحاصل ккола гьеб, المردود, жиб рад гьабураб, нахъ чӀвараб, عند كل ناقص وكامل, щивав накъис нукъсанасеги, гӀакълу лъай къокъасеги, камиласеги, цин гури. فهو, гьеб تحصيل الحاصل المردود, жиб рад гьабураб, нахъ чӀварабха, абичӀолебха гӀанаса хӀасуллъараб жо хӀасул гьаби, бугеб жо букӀинабиха. Гьеб жо ккола накъисасеги камиласеги аскӀоб мардудиялъун бугеб, рад гьабуралъ нахъ чӀваралъун бугеб тахӀсилул хӀасил ккола гьеб рашадалда вугев чи иршад гьави. والنفس, нафс, من كل أحد, щивав чиясул нафс, أمارة, аммарат букӀуна цин. Квешалщиналде ахӀулеб жо букӀуна чиясул нафс. إلا من خصه الله تعالى, Аллагьас жив хас гьавурасул хутӀизегӀан, من الولادة, гьавудасан эхедего. بالفيض الإلهي, илагьияб файзалдалъун. بالحظ الوهبي, цинги Аллагьасул чӀобого кьиялъул бутӀаялдалъун. Гьадина цо исключениеха, цо единицаби хутӀизегӀанха. Мисалда, МухӀаммад Ясубияс абухъе, гьеб жахӀда абулеб жо, хӀусуд абулеб жо, цинги жинда кигӀан ургъин жаниб батичӀила умуха. Киданиги жинда цоги чиясехун хӀусуд ракӀалде ккечӀилан. Гьанже букӀун гьечӀоха жанибха. Мисал, гъодинаб цо илагьияб, цин Аллагьас хас гьавурав чиясул хутӀизегӀан, хутӀанщинав чиясул 99 проценталъулха нафс аммарат букӀуна. Квешалде ахӀулеб букӀуна. Гьанже كيف لا, кин букӀунареб? وقد قال تعالى, Аллагьас абун буго, بسم الله الرحمن الرحيم: إن النفس, хӀакълъунго нафс, لأمارة بالسوء, квешалдалъун цӀакъ амру гьабулеб жо буго. وذلك, гьеб خطاب نبيه عليه السلام, жиндирго аварагасда бугеб хитӀаб буго, الذي لا يبلغ الولي, вали щолареб, رتبة عشر معشاره, дов авараглъиялъул нусил бутӀаялъул цо бутӀаялде. ГӀушр ккола одна десятая, мигӀшар ккола цинги десятиялъул. Гьеб ккола одна сотая ккола, гӀушру мигӀшар ккола одна сотая. Нусил цо бутӀаялде вали вахунареб, цинги Бичасул аварагасда бугеб хитӀаб ккола, кинаниги чиясул нафс, нафсул аммарат бугил, аммарат цинги, أمارة بالسوء бугил абураб. فحينئذ, гьеб мехалда, يكون مراد الإرشاد, чи нуха тӀовитӀи иршад гьавиялъул мурад букӀуна, إخراج طالب السلوك, Аллагьасе унеб нухде сулукалде, сулук тӀалаб гьабулелъун вугев чи къватӀив вахъинави, عن رعونة الأمارة гьечӀи. رعونة الأمارة, нафсул аммараталъулха мекълъиялдасан къватӀив вахъинави. وحضيضها, гьелъул гӀодоблъиялдаса вахъинави, киве? إلى سبيل الهداية, Аллагьасул гьидаят тӀовитӀиялъул нухде къватӀив вахъинави, بواسطة تربيته, гьев муршидасул тарбия гьоркьоб ккун. Кин гьесул тарбия гьоркьоб кколеб? بتزكية اللطائف, чиясда жанир ругел точкаби, ракӀги, рухӀги, сирруги, цинги хафиги, ахфаги, гьел жал латӀаифал, гьел точкаби рацӀцӀад гьариялдалъун. Гьеб точкаби рацӀцӀад гьариялъул тарбиялдалъун, гьебги гьоркьоб ккун, гьидаялъул нухалде, цинги аммараталъул мекълъиялдасан, гӀодоблъиялдаса къватӀив вахъинави. حتى تصير الأمارة, нафсул аммарат лъугьине, لوامة, квешалда квешаб жо абизе кӀолей, жиндаго гӀайиб чӀвазе кӀолелъун. Нафсул лаввамат лъугьинегӀанха. ТӀоцебе нафсул аммара букӀина, хадур нафсул лаввамат букӀина, лаввамат ккола мунагьалде мунагь, гӀайибалде гӀайиб бихьулеб нафс. Цинги лама гӀайиб чӀван гьечӀо, лама, лаввама ккола кутакалда гӀайиб чӀвалеб. Ва дица гьаб жо гьабичӀо гӀайиб букӀаравани, дица гьабун щибизе букӀараб абун, цинги квешал жо квешалъун бихьулеб нафсалде щвезегӀан. ثم цинги, ва ثم цинги эхеде-эхеде, إلى أن ترتقي бахинегӀан, إلى المطمئن, нафсул мутмаиналде бахинегӀан. Малъарабги, цинги тӀадкъарабги, цинги жинда тӀобитӀарабги гьабун, парракъа чӀолеб нафс ккола нафс, нафсул мутмаинна. ويصير المريد, жинде Аллагь мурад бугев чи муридги лъугьинегӀан, мурадан Аллагьасе жив мурад вугелъун лъугьинегӀан. ويذهب инегӀан عن النفسانية, нафслъун вукӀиналъул даражаялдасан, حتى يبقى العبد лагъ хутӀизе في الفناء المحض, гӀицӀаб Аллагьасул паналъиялда, بلا نفس، بلا نفس، بلا نفس، ويذهب عن النفسانية حتى يبقى العبد في الفناء المحض بلا نفس، غيبة عن الوجود гури. Уха. Гьанже في الفناء المحض, гӀицӀаб паналъиялда хутӀизегӀанха, بلا نفس, щибгӀаги нафсги гьечӀого. Цинги, ويذهب инегӀанха عن النفسانية حتى يبقى العبد في الفناء المحض بلا نفس، بلا نفس، حتى يبقى العبد, цинги, غيبة عن الوجود. ويذهب عن النفسانية инегӀан, حتى يبقى العبد лагъ хутӀизеха في الفناء المحض, гӀицӀаб паналъиял, Аллагьасул паналъун, жинго нафсги بلا نفس, нафсги гьечӀого, нафсги лъугӀана, Аллагьасул зат паналъана. Цинги غيبة عن الوجود, цинги жиндирго вужудалдаса гъайбатан рикӀкӀалъун. Жиндирго нафсалъул вати ккола, гъайбатан рикӀкӀалъун хатӀун, цинги عن الوجود, жиндирго нафсалъул ватиялдаса, живго жиндирго жинго бугеб вужудалдасан, жинго ватиялдасанги паналъун, цинги Аллагьасул паналъиялде ун, фанаул махӀзалда гъорлъе ун. بلا نفس, щибгӀаги нафс гьечӀо лъугӀунха, гъайбатан рикӀкӀалъун, عن الوجود, нафсалъул ватиялдаса. انتهى. من خط, гьесул хатӀалдаса. وهو, гьеб Савлакъадис хъваралъун бугеб рисалат, كلام نفيس, багьаяб калам буго, في غاية التحقيق, рагӀаралъани хӀакъикъаталъулъ бугеб. مطلب مهم. ومعلوم, лъалеб жо буго, أن السالك, цинги сулукалда вугев чиха, Аллагьасде унеб нухда цинги линиялде лъугьарав чиха, أن السالك إذا صارت نفسه, эсул нафс лъугьараб мехалда, مطمئنة, гӀодде биччаралъун, يستعد, цинги гьев хӀадурлъула, لتربية طالب, гьанже муридзаби, тӀалибзаби хьихьиялъе, эзе тарбия гьабиялъе хӀадурлъула. وللتوجه, эзе цинги рекӀела балагьи гьабиялъеги хӀадурлъула. ويجوز للشيخ, шейхасе бегьула, أن يأذن له, гьединасе изну кьезе. Щайгур нафсул мутӀмаинна лъугьун буго гъосул. Уже гъосул хӀинкъи гьечӀо, божана, нафсул мутӀмаинна лъугьана. Гьанже уже шейхасе ихтияр буго, أن يأذن له, эсе изну кьезе. Лакин киниги لا يصل السالك, гьединав салик щоларо, إلى هذه المرتبة, гьеб изну кьеялъул даражаялде, إلا بعد الصحبة الصادقة مع الشيخ الكامل, шейхул камиласулгун битӀаралъун бугеб сухӀбат, цинги муридлъи, цинги цадахъ гьабун тун хадуб гуронани. Нафсул мутӀмаинналде чи вахунаро, киданиги, цинги بالصحبة الصادقة, битӀараб цинги игӀтикъад бугеб, махӀаббат бугеб сухӀбаталдалъун гуронани, шейхул камиласда цадахъ. Када гьедин буго في الرسالة المدنية-алда, وراجع, валагье, السير والسلوك-алде ва ترصيع الجواهر-алде, лъабго тӀохьоде валагье. ولقد لقيت, дир дандчӀвана, أشخاصا, цо чагӀи, من ديارنا داغستانية, нилъер Дагъистан улкаялъул, الذين, гьединал чагӀи дандчӀвана, لقن لهم, эзе талкъин гьабура, эзда малъара, الذكر القلبي, рекӀел зикри, القطب الرباني والغوث الصمداني, АхӀмад Зияуддин, цинги Зияуддин Камашханивесаха. АхӀмад Зияуддин Камашханивес, цинги щудав, القطب الرباني, къутӀбилаха дов, والغوث الصمداني, Аллагьасула самданияв гъавсилаха гьев, щудав АхӀмад Зияуддин, ذي التأليفات النفيسات, багьаялъун вугел тӀахьазул бетӀергьанчи. Щал досул багьаял тӀахьал, كجامع أصول الأولياء абураб тӀехь, والمتممات абураб тӀехь, ونجاة الغافلين абураб тӀехь, وروح العارفين абураб тӀехь, ورموز الأحاديث абураб тӀехь, гьаб турказ ахӀадизабула Румузул ахӀадис. وهم, цинги, أحياء في هذا الوقت. وهم, ия. Бас абижха, لقد لقيت, цинги أشخاصا, чагӀи дандчӀванаха, нилъер Дагъистан улкаялдаха. Дов Зияуддин, АхӀмад Зияуддин Камашханивес рекӀел зикри жидеда малъаралха. وهم, гьелги, أحياء, чӀагоял руго. أشخاصا гьечӀо дол чагӀи. Гьав ХӀасан сар дандчӀварал чагӀиха. وهم, гьелги, أحياء, чӀагоял руго. Цинги في هذا الوقت, гьаб заманалъги чӀаго руго гьел, дов АхӀмад Зияуддиница рекӀел зикри малъун рукӀарал чагӀи. حتى قال لي, диде абуна, العالم العارف بالله الحاج نور محمد العروزيشав. ГӀарухъи гӀавкӀин кколелъулая. Зохъ мани. ГӀурухъа, гӀурухъа хали. ГӀурухъи. Гьаб, чӀаргас бакӀурищ буги гӀурухъи? ГьечӀи. Киб буги гӀурухъ? Гьанже дида العالم العارف بالله الحاج نور محمد العروخияс дида абуна, إن القطب أحمد ضياء الدين, гьев къутӀбу АхӀмад Зияуддиница لقن, талкъин гьабуна, малъана, الذكر, зикр, القلبي, рекӀел зикри, لجمع كثير, гӀемерал гӀадамазде, من رجال, Дагъистаналъул чагӀазул. وكان فيهم, гьезулъ рукӀана, العلماء, гӀалимзабиги, والجهلاء, жагьилалги. وقال, гьес абуна, إنه قدس سره, гьев АхӀмад Зияуддиница لقنني, диде малъанил, الذكر القلبي, рекӀел зикрил абуна дос. Дов гӀурухъа, дов гӀалимчияс. Нур МухӀаммадица. وكنت, дунги вукӀанила, ألازم, тӀад чӀолев, على ذلك, гьес малъа рекӀел зикриялда, مدة, цо заманалъ, من الزمان, مدة من الزمان, цо заманаялъ. ثم, цинги, طلبت, дица тӀалаб гьабуна, من الشيخ العسوي, ГӀасаса ГӀабдурахӀман ХӀажиясдаса, قدس سره, نظره, эв валагьи, إلى أحوالاتي, дир ахӀвал-хӀалазде валагьи тӀалаб гьабуна. Жуана досухъе дов жин таважжугь гьабизавизе, валагьизавизе. وتسليكه إياي, эс дун лъугьинавизеги тӀалаб гьабуна дица, في سلك مريديه, жин муридзабазул мухъилъе дун лъугьинеги тӀалаб гьабуна. فلم يقبل, эс къабул гьабичӀо дун ГӀабдурахӀман ХӀажияс. ثم, цинги, بعد مدة, заманалдаса хадув, مات ذلك القطب, дов Зияуддин Камашханив гури, дов къутӀба хвана, رحمه الله تعالى. وعدت, дун нахъвуссана, ثانية, хадуб кӀиабизеги, إلى العتبة العلية, цинги гьеб тӀадегӀанаблъун бугеб рагьдухъе, гӀутба ккола нуцӀил рагьу, صاحب المعارف السنية, цинги жиб тӀадегӀанаблъун бугеб Аллагь лъаялъул бетӀергьанав ал-ХӀажи ал-ГӀасави المذكور, дого рехсарав ГӀаса ГӀабдул-ХӀажиясухъе дун вилълъана кӀиабизеги. عدت ثانيا. فطلبت, дица гьанже тӀалаб гьабуна, منه, эсухъа, ما كنت أطلب أولا, доб тӀоцебе дица тӀалаб гьабулеб букӀараб жо. فسلكني, дица дун лъугьинавуна, вачана дун, في سلك المريدين, жинго муридзабазул мухъилъе вачана. Доб мехалъ дов АхӀмад Зиявуддин чӀаго вугеб мехалъ вачинчӀеб жо. وتوجه, эс таважжугьги гьабуна, إلي, диде, ورباني, эс дунги хьихьана, بتلقين الذكر, зикри малъун, على جميع, киналниги латӀифабазда, والنفي والإثبات, ла илагьа иллаллагьги малъун, إلا أن يلقنني, гьес диде малъана, المراقبة المعية, муракъабатул магӀия. انتهى. Я. Гьаду? Я. حتى يلقنني гьечӀи? Гьанже хадув абулеб буго. Гьа, хадув щиб буго нужералда? ولقيت أيضا. امرأة гури. ولقيت абулеб буго ХӀасан устарасха, дида дандчӀванилаха أيضا додинго, امرأة цо чӀужугӀадан, لقن لها жинде талкъин гьабурай, الذكر القلبي рекӀел зикри, من الشيخ Маммадибир Рочи. Рочи букӀин ккела. Рочиса Маммадибирас жинде талкъин гьабурай, قدس سره. ولقن لها, элъе цинги талкъин гьабурай شيخنا нижер шейх ГӀабдул-ХӀажиясха رحمه الله الذكر зикри إلى ما بعد хадуб бугелде щвезегӀан. Я. لقيت أيضا امرأة لقن لها الذكر القلبي. Гури, нужер щиб бугеб? من гьечӀо. من гьечӀого, الشيخ рекъолеб буго, الشيخ, من гьечӀого рекъолеб буго. الشيخ Маммадибир Рочи, гьа, гьале. Гьанже ولقن شيخنا, цин нижер шейхас элъе талкъин гьабуна, ида малъана, хадуб бугелде щвезегӀан добго зикр малъана. وهي гӀадан الآن гьанже في دائرته досул цинги сверуда йиго, يربيها дос хьихьулей, тарбия гьабулей. وما كان الشيخ جمال الدين الغموقي, Жамалуддин Гъумукъи шейх вукӀинчӀо, قدس سره يفعله, гьеб гьабулев, وما, гьеб жоги букӀин ккела, нафиялъ гурахъ, وما الشيء магӀнал. وما гьеб жоги, كان вукӀараха الشيخ Жамалуддин ал-Гъумукъияв, قدس سره يفعله жиб гьабулеб, يعلم лъала من مطالعة كتابه досул тӀохьоде ваккиялдасан лъала дос щиб гьабулеб букӀарабали, الآداب المرضية абураб досул тӀохьоде ваккиялъ лъала. Гьанже وقال الشيخ الإلياس الصدقري, ЦӀадахӀариса Ильясица абуна. في سلم المريد абураб тӀохьода. إن الشيخ الحاج عبد الرحمن الثغري, Сугъратла ГӀабдуррахӀман ХӀажи шейх, قدس سره, كان يأمر, эс амру гьабулеб букӀанин, أولا цин بالذكر اللساني мацӀалъулаб зикри, لا بالجهر тӀатун гуро, لبعض цо-цо муридзабазда. ثم цинги إذا حصل эсие щведал, بركة цо баракат, وجذبة рекӀелаб цӀай, гьанже يلقن эсда малъулеб букӀана, بالذكر القلبي рекӀел зикр малъулеб букӀана. ثم цинги باللطائف المذكورة рехсаралъун латӀифабиги малъулел рукӀана. ولبعضهم, гьезул цо-цоязда يلقن الذكر القلبي рекӀел зикр малъулеб букӀана أولا аввалалдаго. Доб цинги мацӀал зикр малъичӀого. وكان дос ГӀабдуррахӀман Сугърияс يأذن изну кьолеб букӀана لمريديه жинго муридзабазе بالذكر الجهري тӀатаралъун бугеб зикри بالمسجد масжидазда. Масжидазда щвараб мехалъ цинги, ва цинги чанил мас бахъар эхедаго букӀиндахъ нусго зикр валикахда хаду, богахда хаду баччунаб къагӀидаха, рагӀун жагьруялдаха. Гьанже гъодинал муридзабазе додинал масжидазда бугеб жагьрияб зикруялъе изнуги кьолеб букӀана гъос. والمجامع цинги масжидаздаха, والموالد мавлидаздаги. ولا ينهاهم عنه, гьеб жагьрияб зикруялдаса тӀатун бачун зикруялдаса инца муридзаби гьукъулеги рукӀинчӀо. انتهى. فما بال من, гьазул гьал щай абулев ХӀасан устарасха, فما بال من, гьел чагӀаз щай, يزعم дагӀба гьабулеб, أنهم жал, خلفاؤه, дов ГӀабдуррахӀман Сугъриясул халифзаби ругил абун дагӀба гьабулез, لا يمتثل нахърилълъунарел щай, بما كان شيخهم, жодого шайхас, يفعل гьабулеб букӀараб жоялда нахърилълъунарел щайила. وليت شعري, дида лъаларила, هل كان الناس, гӀадамал рукӀанищ, مدة حياة هؤلاء الأشياخ المذكورين, гьадал цинги рехсаралъун ругел шайхзаби чӀаго ругел заманалда, مسلمين خالصين, цинги ихласалда ругел, ихлас щварал рацӀцӀалъун бусурбабищила рукӀарал. Гьадал шайхзаби ругел доб мехалда дуниялдайила рукӀана. وبعد انتقال, эл накълулъун хадуб ун хадуб, من الدنيا, дуниялалдаса, صاروا, дол бусурбаби лъугьараб, كافرين, капурзабиги, مشركين, мушрикзаби лъугьарал лъаларила. ليمنع, нахъе чӀвазе рукӀине, مشايخ هذا الزمان, гьаб заманалъул шайихзабаз, تلقين الذكر القلبي, рекӀел зикр малъизе нахъе чӀвазе ккани, доб мехалъ цинги ихласалда ругел бусурбаби рукӀарал дол шайихзаби, дозул шайихзаби хведал гьанже мушрикинал капурзабидайила лъугьана. Цинги рекӀел зикр малъизе гьукъизе ккани, ولو لواحد, цонигиясда, قائلين, абулаго, إنه, гьеб рекӀел зикр малъи хӀарам бугил абун. كما صرح به, гьеб жо сарихӀго абураб гӀадин, بعضهم, гьел шайихзабазул цояз. لا والله, гурила, цинги доб мехалъ цинги ихласалда ругел бусурбаби рукӀарал гьечӀила, гьанжеги цинги мушрикунал капурзаби гьечӀила. لا والله. بل إنهم, гьел, يرحمك الله, ليسوا, рукӀинчӀо, من فرسان هذا الميدان. بل إنهم, жалго гьалха, ليسوا, гьечӀо, من فرسان هذا الميدان, гьадаб цинги тӀарикъаталъулги, цинги сулукалъулги, гьеб азкарал малъиялъулги гьаб майданалъул чотӀахъаби гуро гьел. Гьеб майданалъул чотӀахъаби гурила гьел. فرسان. ولم يذوقوا, гьезги чӀабанаб гьечӀо, طعما, щибгӀаги тӀагӀам, طعما ما, щибгӀаги тӀагӀам чӀамараб гьечӀо гьез, مما ذاقه أهل العرفان, Аллагьлъиялъул агьлуялъ чӀамулелъун бугеб жоялъул щибгӀаги тӀагӀам чӀамарал гьечӀо гьел. ولم يشموا, гьез сунтӀараб гьечӀо, رائحة, цогӀаги махӀ, щибгӀаги махӀ, من عنبر هذه الطريقة, гьаб тӀарикъаталъул гӀамбар тӀогьодасан махӀ сунтӀарал гьечӀо гьел. ГӀамбар цинги духиха, махӀ берцинаб тӀегь. فمن أين يعرفون, азда киса лъазе бугеб, كيفية ما, гьеб жоялъул къагӀида, لم يكونوا, жал, يستعملونه, жоца жиб хӀалтӀизабичӀеб жоялъул къагӀида азда киса дила лъазабизе бугеб. Цинги, فلما عجزوا, жалго гӀажизлъидал, عن إدراك قواعدها, гьаб тӀарикъаталъул, цинги сулукалъул къагӀидаби, правилабазда нахъ гӀунтӀизе жалго гӀажизлъидал, وعن الإنكار بما في الكتب, тӀахьазда бугеб жоялде инкар кквеялдасаги жал гӀажизлъидал, لم يبق, гьезие хутӀичӀо, سوى أن يقولوا, аби гурони, ذلك القول العجيب, гьадаб гӀажаиб рагӀи аби гурого жо хутӀичӀо. Гьеб рекӀел зикр малъизе хӀарам бугил абизе ккана эз, цинги жалго, цинги гьеб парахалде табуралги гьечӀо рукӀун, элъул цинги тӀагӀам чӀамаралги махӀ сунтӀаралги гьечӀо рукӀун, цинги тӀохьода бугеб жоялде инкар кквезеги бегьичӀеб мехалъ. ولقد تفحصت, дица цӀехана, من واحد, цоясдаса, يزعم, дагӀба гьабулев, أنه, жив, من مشايخ هذه الطريقة, гьаб Накъшбанд тӀарикъаталъул шайихзабаздасан вугил абун дагӀба гьабун чӀарав цоясда дица цӀехана. Цинги, فلم أجد, дид ватичӀо, يعرف, лъалев, محل اللطائف, латӀифаби ругеб бакӀ лъалев ватичӀо. وقال, эс диде абуна, إني لا أعرف شيئا, дида شيئا مما, дуца абулеб жоялъул щибгӀаги жо лъаларил дида. Нуха, من نبل من чӀанилав. فهذه, цинги гьал рицаралъун ругел жал, هذه, гьаб жо бугила. Гьадин бугила гьаб. وسيأتي, нахъа бачӀина, إن شاء الله تعالى, في الباب 28, 28-абилеб бабалда бачӀина, щиб, أن الإنسان, гӀадан, إنما احتاج, хӀажалъаравго, إلى الشيخ, шайихасде, وأخذ الذكر منه, эсухъа зикр босизе, щай, لتطهير اللطائف, жинго латӀифаби дол рухӀаниял точкаби рацӀцӀад гьаризе рукӀине. بتربية استعمال الأذكار السلوكية, гьеб тӀарикъаталъулал, сулукалъулал зикраби хӀалтӀизариялъул тарбиялдалъун. ГьечӀи? لتطهير اللطائف بتربية гьечӀи? بتربيته. Холев гъани. ГьечӀи, буго بتربيته букӀин ккелеб. بتربيته дов шайихасул тарбиялдалъун хайле. Ки буге? إلى الشيخ أخذ الذكر منه. لتطهير تلك اللطائف. لتطهير تلك اللطائف гури? Или, или. Гьанже щайила хӀажалъарав, хадуб бицине бугилаха, инсан щайила хӀажалъарав шайихасде, узухъа зикру босизе, щайгурелъул, لتطهير تلك اللطائف, гьадал цинги точкабиха ракӀи-ракӀалда релълъарабги латӀаифал рацӀцӀад гьаризе рукӀине, بتربية, эсул тарбиялдалъун. استعمال. باستعمال иш буге? Леха. باستعمال. Жиги, باستعمال الأذكار السلوكية, сулукалъул зикраби хӀалтӀизарун, عليها, дол латӀаифазда тӀад. Сунаса рацӀцӀад гьаризе? عن دنس الحظوظات الجسمانية والشهوات النفسانية. Нафсалъул шагьватазулги, черхалъулцинги хӀузузалъ гъолъе рокьа-рокьарал жал. Гьезулги данас гъизалдасан рацӀцӀад гьаризе рукӀине. وكدرات ارتكاب الهوى, чорхол гьаваялда рекӀиналъул хӀабургъиналдасаги бацӀцӀад гьабизе букӀине. فالقول, рагӀи, بعدم جواز استعمال الأذكار, зикраби хӀалтӀизари бегьуларил абураб рагӀи, على تلك, гьадал точкабазда тӀад. لمن له نفس أمارة, нафсул аммара, квеша нафс бугев чиясе бегьуларил аби. قول, рагӀи ккола, مخالف, данде кколареб, وحكم, хӀукму ккола, بالرأي, раъюялъул бугеб хӀукму ккола, накълу гьечӀебха, хӀужа гьечӀеб. Жингоцинги, жинго кӀалзул рагӀи ккола, حكم بالرأي, пикру, жинго пикруялъун гьабулеб хӀукму ккола гьеб. ХӀужа гьечӀеб, накълу гьечӀебха. مع أن تلك الأذكار, гьадал азкараби рукӀингун, إنما وضعت, лъуралго, لمجرد تهذيب, гӀицӀго латӀаифал рацӀцӀад гьаризе гӀолон. من أماريتها, нафсул аммаралъун букӀиналдасан. من أماريتها. فلو لم я. Хъван бухъана жал. من أما. Цо жо хъваз хутӀун. Баракал, цо жо бицӀизе ккеле. من أماريتها. فلو لم يجز, бегьичӀебани, أخذ, тӀарикъат босизе. Бегьулареб букӀарани тӀарикъат босизе إلا لمن, гьесие гурого, استقام, витӀун чӀарасе гурони, في шаригӀаталда الغراء, бацӀцӀадаб. ولم يصدر من, эсасанги байинчӀебани, жинсе бачӀунаребха, ما يخالف اتباع النبي المختار, жив тӀаса вищарав аварагасда нахъвилълъиналде данде кколареб жоги жинасан бачӀунарев чияс гурого, тӀарикъат босе бегьулареб букӀарабани, فلا معنى, магӀнаго букӀинароан, للتربية, тарбиялъе, тарбия абураб жоялъе магӀна букӀинароан. ولا للشيخ المربي, чи хьихьулев мураббилъун вугев тарбия кьолев шайхасеги магӀнаго букӀинароан. ولا للإرشاد-алъеги букӀинароан ва муршидасеги щибгӀаги магӀна. Ил щибизе къваригӀарал чагӀи, аварагасдацинги хилиплъи гьабулев щибгӀаги жоги жинсан бачӀунарев, шаригӀаталъулъ витӀун чӀаралъун вугев чияс ил щибизе къваригӀарал. فتدبر, пикри гьабе, فإن معنى التربية, тарбия абулеб жоялъул магӀна, يشبه, релълъуна, فعل الفلاح, векьарухъанасул пишаялда релълъуна, шайхасул хӀалтӀи. أي الحراث, векьарухъанасда релълъуна. الذي, гьединав хадув векьарухъан, يقلع, гъос, الشوك, заз, хъарахъ, цинги доб сорнякал рахъулевха, الذي, гьединаб, يضر بقاء, жиб нахъе теялъ зарал гьабулеб, نبات الزرع, доб хур бижиялъе. Доб тӀорщел бижи ккола زرع. Хур бекьаралъун вугев бижизе, жиб нахъе тани зарал гьабулеб, дол хъантӀабилан нилъеца хур бекьаралъун хъантӀаби нахъе рахъулел чагӀиха, гамачӀги гъорлъ бугецинги зазги хъарахъги сорнякалха. ويخرج النباتات الأجنبية, ويخرج, жинцаги къватӀир рахъулел, النباتات الأجنبية, батӀиялцинги чиярха доб бекьараб гуреб, батӀиялъунги рижулел жал, щибизе гъол къватӀир рахъулел, гъорлъа рахъулел ругел кьолботла, ليحسن نباته, доб хуралъул бижи берцинлъизе, ويكمل ريعه, элъулцинги бачӀинги камиллъизе. РегӀ берцинлъала авлаха. Щай, لأن الله تعالى, Аллагьас цинги أرسل, витӀун вуго, إلى العباد, гӀадамазде витӀун вуго, رسولا, расул витӀун вуго, للإرشاد إلى سبيله, Аллагьасул нухалде Аллагь, аварагас гӀадамал иршад гьаризе вукӀине расул витӀун вуго. فإذا ارتحل عليه السلام, авараг нахъе къокъараб мехалда, من الدنيا, дунялдаса, فقد خلف, аварагас нахъе тана, жин бакӀалда тана, خلف ккола жин бакӀалда тана, الخلفاء, халифзаби тана. في مكانه, жиндир бакӀалда тана. حتى إنهم, жеги эз, يرشدون الخلائق, халкъ тӀобитӀизе букӀине, إلى الله تعالى, Аллагьасде, لأجل هذا المعنى, гьадаб магӀнаялъе гӀолоха. Аллагьасул гьидаят, иршад цинги халкъалъухъе щвезабизе рукӀине. فلا بد, рес гьечӀо, للسالك, гьеб сулукалде Аллагьасде нухде лъугьаралъун вугев чиясе, من شيخ, шейх гьечӀого рес гьечӀо. يربيه, дос жине тарбия гьабулев, жив хьихьулев, ويرشده, эс жив тӀовитӀулев. هكذا, гьадинан, аварагас гӀадин, халифзабаз гӀадин. بل عينه, гьадабго гӀайналха, هكذا, гьадинха, بل عينه, гьадабго хӀалалда. في النصائح, هكذا, гьадин буго, بل عينه, гьадабго гӀайн буго, гьадабго хъаражо. في النصائح الولدية абураб аюгьалдалдаха, للإمام الغزالي, فراجع, эниги валагье, مع الشرح, долъул аюгьалдалъул шархӀгун цадахъ, للخادمي, жиб бугеб, في, гьагъаб 49 гьумералда. وبسط هذا الكلام, гури. Гьаб каламалъул гӀатӀилъи في ذهب الإبريز абураб тӀохьодаги буго, في الباب الخامس, щуабилеб бабалда, أيضا في, гьагъаб гьумералда. الباب الثامن. Я, щиб ккара? Бал тезкила. Жакъа рекӀеде рекӀинабизе бегьиларо. Айо, долъул шархӀ бугеб бакъан муха, значит. О, буго, долъул шархӀ бугелъул. Ну, кӀудияв жо гьечӀо, гьитӀинаб шархӀ бугин ккола. Хадимиясул. اللهم إني أستودعك ما علمتني فارده إلي عند حاجتي إليه. Гьаниб суал кьезе бегьула.